Бокса спорт көрүҥэ эр дьоҥҥо эрэ диэн олохсуйбут өйдөбүлгэ Маалыкай орто оскуолатын үөрэнээччитэ Уйгулаана Васильева сөпсөспөт. Кыыс бу спорт көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаммыта иккис сылыгар барда. Нэһилиэккэ бокса оскуолатын сайдыыта Роман Савинов сюжетыгар. Маалыкайдар боксаҕа оройуон да, республика да таһымыгар биир бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Быйыл бу нэһилиэккэ бокса төрүттэммитэ үйэ аҥардаах үбүлүөйэ бэлиэтэнэр. Бу сыллар усталарыгар Маалыкайтан үгүс биллэр боксер иитиллэн таҕыста. Аны кэнники сылларга бу спорт көрүҥүнэн кыргыттар эмиэ дьарыктанан саҕалаатылар. Кыргыттар да дьарыктанарбыт икки кыыс. Биирдэрэ туох Дальний Востокка чемпионата. Биирдэрэ кыс буолла. Уолаттар кытта тэҥҥэ сылдьаллар. Ылыналлар аны Кыайаллар, моллустаны кыайаллар. Уйгулана Васильева тохсус кылааска үөрэнэр, боксанан дьарыктаммыта иккис сыла барда. Кыыс бу кылгас кэм иһигэр ситиһиитэ үгүс. Дальний Востокка баран кэлтим. Владивостокка. Иккис место болтум. Он путевка ылбыппыт Россияҕа. Икки кыыспынаан бара сылдьан тестовали диэн ол кини бастакы буолта. Онно кыайаммыт баран киирсэн киирсэн Россия онтон үчүгэйдик киирсэн кэллибит. Уйгулаана эрчиллии кэмигэр бары күүһүн, санаатын, оноотун ууран туран дьарыктанар. Спорт оскуолатыгар уолаттары кытары тэҥҥэ эрчиллэр буолан ноҕуруускалара да тэҥ. Ол эрэн боксер кыыс мин маны кыайбаппын диэн ыһыктан турбат. Оттон манна бэйэм оттон ол үчүгэй били үчүгэйдик дьарыктанаарыбын эрэ киирдэн бокса аты бокса бу манна күүскэ эрчиллэллэр онон суох кыыспын ол аата манна хайыһыахтаахпын диэн бартан хитиһатыахтаахпын. Бу курдук Ньурба Маалыкайыгар өссө биир эрэллээх боксер үүнэн эрэр. Уйгулаана инники туруоруммут сыалларын ситиһэргэ күннэтэ дьаныардаахтык эрчиллэр. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.